Assalamu alaikum. Añí óilam de tuáñrar boin Doctor Ambia Parveen. Aijja Rohingya Vision or cooperation or fúañti ar Rohingya Medics Organization loi miliyére aijja añára uggwá topic loi aiccí. Topic ibá biyaram, ibáre hoó de bronchial asthma, híbare añára dui hissár mazé divide goijjum, kiyólla lamba biyaram ar biyaramor fúañti fúañti añára koumottú elaj keéngorí zana foribó de hétalla. Toi aiyó, aijja first episode or mazé añí biyaram hoó de ibá bronchial asthma hoó de ibá ki, ya domi biyaram hoó de ibá ki, Rohingya hotár mazé hoó de, ar ibár hattú ó de, ki symptoms ókkol dahá zaibo de, ar ibár trigger factors ókkol ya ibár wajaye ki problem ókkol, ibá biyaram aró beci borit faribo de. Second episode or mazé añára detail or mazé elajor barer mazé hoiyum. Toi tuáñra hoi faro ke niyacor beci dhila biyaram ókkol asé. Toi zetto tuáñra tuáñrar family loi, fuain loi hospital zaile doctor ókkole atikka atikka hoó de English or mazé bronchiolitis, bronchitis ya bronchial asthma. Toi endilla aró beci dhila biyaram ókkol asé, niyacor biyaram or mazé. Aijja añára beci important buzir de híba óiye de ki bronchial asthma. Toi bronchial asthma re Rohingya hotár mazé hoó zaile híbare hoó de domi biyaram. Toi domi biyaram híba kiyólla ó de, hattú ó de, keéngorí ó de, and híbar elaj ki? Tóile aijja aiyó, domi biyaram hoó de ibá zan niyacor biyaram, híba biyaram añára ehón screen or mazé dekír. Dekír de kenoni ibá zennúa domi biyaram asé híba, yián niyacor biyaram zennúa asé, híba biyaram añára zennúa fecca asé. Fecca ere tuáñra diyan fecca dekór. Fecca hín ammare héçe hodunoni beci beci fecca hín bone de, beci beci guri guri fodona ókkol loi, fodona guri guri fodona ókkol loi boniyére ekkán fecca bone, diyan fecca bone. Toi domi biyaram mazé fecca zin fodona ókkol asé, hín ammare hín muto ói zagói, honó uggwá jarasim loi, infection zennúare hoó, ya honó uggwá allergic loi, ya honó uggwá thandi loi, ya ar honó uggwá kissú biyaram loi hín nuni muto ói zagói, muto óile mottor híne ki goré, hín lattu ókkol nela, secretions ókkol nela, to mottor maincóttu niyac óiti muckil ó. Toi biyaram ibár mazé ki symptoms ókkol óit faribo, ki dahá zaibo tuáñra, tuáñra fuaindor bútore, ya tuáñra egana gucír bútore, zennúa in domi biyaram asé. Híbar mazé specially añí fuaindor bútore focus gorí, híbar mazé ki óibo, kenoni fuaindottu hañc óibo, hañca cúdoribo, biyaram zennúa domi biyaram ibá óibo ori, hítara hañcibo, hañcar fúañti fúañti hítara zetto niyac loibo, Ibá kiyólla ó de, ó fodona ókkol guri guri ói diba, hínottú niyac loibálla muckil ó diba, to beci muckil gorí thait gorí niyac ane de tolla, héndilla abas ókkol de de. Hodún maincóttu, hodún fuaindottu híba stethoscope doctor e zetto engori fúne, fúna za, hodúnottu durettu udda fúna za. Héndilla ar beci joldi joldi niyac ókkol loó cúdoriba, joldi niyac loiba de. Ar endilla dó óit fare de ki, hítara atikka thanda, matlab rest position ot mazé táile, kissú no goille, kitab foille, fonna foille, ya hána háile, hítarattú in symptoms cayed dahá no zaibo falla. Lekin dud hár gura masum uggwá dud háile mottor, híbayó ó actively ham gorí diba, lungs e, fecca e actively ham gorí diba, to abas ibá héndilla fúna zaibo, ar héndilla joldi joldi niyac ókkol loibo. Héndilla zin gura fuaindottú no bodda fuain ókkol zin asé, hítara honó uggwá sport goille, exercise goille, duraduri goille, ya añcile dó, beci gorí añcile dó, lungs e añára fecca ye stress faiyére niyac loi no fare de tolla, in symptoms ókkol óibo. Añí zendilla hoiyi, hítara hañcibo, cough zennúare hoó, ar mottor hítarattú ibá ehón endilla abas ókkol, tight ókkol, abas ókkol aibo, ar hítarattú beci joldi joldi ókkol niyac ókkol loibo. Accá, dóm e biyaram ibá cure gorí no fare, ibáre completely mukammal ibáre thík gorí no fare, ibáre dómai fare de. Ibáre dómai fare de, ibáre completely thík gorí no fare. Ar biyaram ibá ezzonottú azzonor ére no fora. Zendilla añárattú tuberculosis asé, hepatitis asé, héndilla biyaram no ibá, ibá no fora. Ar ibá zindegi bár maincóttu, fuaindóttu ibá tái zagói, hodún fuaindóttu endilla percentage uggúa asé de zenna bodda óite óite híba biyaram hom ói zagói, ya añzi zagói. Lekin ibá biyaram honódin cure completely no, ibáre sirif thámai fare de. Accá, toi biyaram iín hon fuaindóttu óit fare? Biyaram ibá óit fare de especially zendilla fuain ókkol 7 mac ma peda óiye, 5 mac ma peda óiye, 4 mac ma peda óiye, 9 mac no óibo agottú zeto joldi peda óibo ar zeto gura weight loi, wazon loi peda óibo, héndilla fuaindóttu ibá biyaram, dómi biyaram ibá óit fare. Héndilla fuaindóttu óit fare, ar ekkán óit fare de zenno genetic factor ó play gore. For example, dadattú accíl, maattú accíl, dadittú accíl, hándanor ma honikkattú táile, zeto hándanor ma bicí manúic ókkolttu táibo, héto fua futu ibáttu bicí óibolla chances asé. Accá, ar ekkán bafma, añárattú hodún families asé zennottu allergic asé. Allergic mani hasasiya. Hasasiya mani ki ki ókkol aiyé? Dúlottu ait faribo, amato hánattú ait faribo, fúlottu ait faribo, gasóttu ait faribo, mane, to héndilla ze maincóttu iín allergic ókkol asé family mare, fuain inottu yó óit fare allergic, híne fúañti fúañti inottu dómi biyaram ó óit fare. To dómi biyaram bicí óit fare de, matlab dómi biyaram óiye, óiye, lekin dómi biyaram ibá hoóñtte gom no óibo ya ibár hámaha trigger ókkol ói táibo, hámaha ói ói táibo, ibár tarár dómi biyaram ibár thík no óibo. Híbar mare ki asé? Haling asé. Haling mare bicí dúl asé, ze góror mare ze fuaindóttu dómi biyaram asé ya fuain no murubbi ókkolttu dómi biyaram asé, hítarattú haling táile ibá ya trigger goribo, ibáre biyaram ibáre thík no goribo, ibá bicí óit faribo. Héndilla perfumes ókkol asé, añára perfume lagai, different types of perfumes ókkol lagai de ére, ibá asthma patients ókkolólla, dómi biyaramolla ibá khatarnak. Héndilla food allergy uggúa asé, hasasiya zin hánattú óre, honóttu andattú, honóttu badamottú no, héndilla fuaindóttu, zenninottu, matlab dómi biyaram bicí óit fare de, ya thík óit no fare de, ya risk patients óit fare de, zenninottu hánar allergic ó asé. Accá, ar uggúa dómi biyaram ibá thík no óito faribo, bicí lamba thanit faribo, dawai di bade dó edún, giya dawai ókkol di bade dó edún haling no loi félli, hítara hasasiya dawai loi félli, perfume no lagai, toddó fuainottu biyaram ibá thík kiyólla no ódde, kiyólla hítarattú aró uggúa kissú fecca biyaram óit fare. Fecca biyaramottú fúañti fúañti dilo biyaram, zennottu maincóttu dilo biyaram asé, dilo mare hól asé buli hoó de, híndilla fuaindóttu ibá dómi biyaram aró bicí óit fare. Accá, yíanor fúañti ze fuain ókkol kamzor, kamzor mani hána cúndor gorí no há, leça, wazon hom, hé fuainottu yó iín aró bicí risk óit fare, ar itarar prognosis, ibá itarar damai rakíballa, dabai rakíballa, ibá aró óit fare. Ar uggúa asé de immunity, tuáñra fúinno falla, ze maincóttu bicí dilo biyaram asé, kamzor, ar kissú, aró kissú jarasima asé, hítara híndilla maincóttu, híndilla fuaindóttu yó ibá dómi biyaram thík óit no faribo, ya dómi biyaram time lage thík óiballa. Dómi biyaram ibár mare asthma, ibár mare grade asé, grade mani foila nombor, duwa nombor, tinwa nombor. Uggúa asé de mild, moderate and severe. Accá, hín mild, moderate, severe híbar mare kengori añára hoi faijjum, hítara fuain hínottú 1 macor bútore homottú uiththé biyaram ibá, 2 macor bútore homottú uiththé ibá biyaram ibá, ar 3 macor bútore homottú uiththé, ar hondilla type or dabai de forer, howa zator dabai de forer, homottú de forer, hé mutabik, ar ítarar symptoms or mutabik, ibá hoó de mild, moderate, severe, añí maf gorí diyo, Rohingya mare añí yián hoi no farir, nise takka, uore takka beci, uore takka beci biyaram bari gane. Accá, ar dómi biyaram tu, ze fuainottu dómi biyaram beci motto ói táke, añárattu keda check gora foribo de, itarattu hono ar honó ekkán zagar mazé añára niyacor zennúa sistem asé, tuáñra ehón screen or mazé dekór, kenoni niyacor sistem zennúa asé, híba íde foila cúrur mazé nakottú cúru ó, mukottú cúru ó, gal, galottú amattú eçé thurolla asé, thurollattú nise aiyé, nisottú aiyóre amattú fecca aiyé diri one. Toi atikka honíkkattú maincé en hoóde nakor mazé gusto baijjé en hoóde, híba atikka gusto baijjá tákile mottor, toi ítarattú honó uggúa jarasim, flu, thándi óile mottor, hín noni nakor mazé boi táile híndilla fuaindottú bicí, híndilla maincóttu asma bicí mottor óbolla giya asé. Híndilla gusto ókkol baré dówa, giya añárar thurolla fisé hodún gusto tonsillitis zennúare hoó, hín ó atikka remove no goillé, hín ó atikka bodda táile, toi ítara infection sources ókkol ba, jarasimor zaga ókkol ba, toi hín ó thík no goillé, asma joldi thík no óibo, asma joldi joldi ait faribo. Toi ya añárar first episode aijja hótom gorí. Toi añára umid gorí ki añára bái ende, de bóin ende kessú faida faiyó. Toi incállah next episode or mazé añára ilaj, dómi biyaramor ilajor detail or mazé hotá hoiyum. Añí óilam de tuáñrar bóin Doctor Ambiya Parvin. Assalamu alaikum. Allah hafez.